Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nkauj muam txhua tus. Hmo no zoo siab ntau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Tsis tas li ntawd xwb, kuv kuj npaj tau ib zaj sab sij huam los tham nyob rau hmo no. Tham txog ib khub nkauj nraug uas sib sib hlub es tsis sib tau. Es nej ho qee lub sij hawm los nrog kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus seb yuav zoo li cas. Yog li ntawd tsis pub kom nkim lub sij hawm los peb sib cog mus mloog ua ke seb txwm nkauj nraug no yuav tu siab thiab mob siab npaum li cas. Nyob dhau los tsis ntev txawm muaj ib khub nkauj nraug, tus hluas nraug hu ua Tub Tsim nyob rau lub zos Nab Yuam sab xeev Xiav Khuam. Tus hluas nkauj lub npe hu tias Nkauj Sua, nkawd kuj yog ib txwm nkauj nraug nyob koom zej koom zos. Nkawd kuj sib hlub sib tham sib paub siab sib tham los tau ntau ntau lub xyoo. Kuj dhau los yog ib nkawm nkauj nraug uas zoo tshaj plaws txhua txhua khub nkauj nraug nyob rau hauv lub zos hauv. Nyob rau xyoo ntawd nkawd kuj npaj siab hais tias yuav los sib yuav. Tab sis Nkauj Sua kuj tseem hais rau Tub Tsim hais tias twb yuav txog xyoo tshiab lawm, tau tawm xyoo tshiab nkawd mam sib yuav. Dhau los tsis ntev txoj hmoov tsis muaj, txoj hmoov tsis pab, lub ntuj tsis pub nkawd los sib tau. Ces tus hluas nraug uas yog Tub Tsim txawm tau ib tug mob uas ntiaj teb kho tsis tau. Mus cuag lub tsev kho mob twg los lawv yeej tsis lav, lawv yeej hais tias tus kab mob no lawv kho tsis tau lawm. Yog li ntawd rov qab los txog tsev, nws niam thiab nws txiv kuj mus ntoj neeb nthuav yaig npaum li cas, lawv yeej tsis tau li, yeej kho tsis tau Tub Tsim li. Dhau los ib lub hlis tom qab Tub Tsim kuj tso lub ntiaj teb tseg, tso lub kua muag rau niam thiab txiv nrog rau Nkauj Sua uas nyob tom qab quaj thiab seev nco Tub Tsim tshaj plaws li. Ua rau Nkauj Sua quaj quaj thiab seev txog Tub Tsim tas li. Ua ntej thaum uas Tub Tsim txoj sia yuav tu, Tub Tsim thiaj hais rau Nkauj Sua hais tias, tus neeg kuv hlub, kuv ncaim koj mus lawm los kuv mam li tos hlub koj rau lwm tiam os. Lo lus hais poob nthav xwb ua rau Tub Tsim txoj sia tu nrho, pw qi muag nti mus lawm. Txawm Nkauj Sua yuav quaj thiab seev, yuav quaj npaum li cas hu los Tub Tsim yeej tsis hnov rov qab los lawm. Tub Tsim thiaj tso tag nrho txoj kev lwj siab, txoj kev quaj, txoj kev txom nyem nrog rau Nkauj Sua ib leeg nyob rau tom qab. Dhau los li peb hnub lawv muab Tub Tsim coj mus zais tag, ua rau Nkauj Sua quaj seev thiab nco Tub Tsim tshaj plaws li. Nkauj Sua thiaj li quaj txhua txhua hnub, quaj mus rau txhua txoj kev, tab sis vim tsis yog mus ua qhua es yuav rov qab los, vim yog txoj kev tuag lawm, yuav mus tag ib sim. Nyob dhau los mus tau peb lub xyoos tom qab Nkauj Sua ua ib siab mus yuav txiv ua lub neej lawm, vim Nkauj Sua ib hnub laus zuj zus lawm xwb. Tab sis Nkauj Sua lam mus yuav txiv, lam mus ua lub neej lwj siab ntsuav nyob kho siab khuav, vim yog kev hlub nco txog Tub Tsim ib leeg nkaus xwb. Yog li ntawd kuv zaj sab sij huam ntawm no kuv muab hais los xaus li no xwb ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, nkauj muam phauj yawg laus uas nej qee lub sij hawm los nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus. Thov kom nej txhua tus tsuas noj qab nyob zoo, mam sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau.